Modimo ntate, modimo mora, modimo moya o halalelang. Jehova ke tlile mona hobane ke tlo kopa ho wena modimo. E se hobane ke o laela hoseng ha letsatsi Jehova sena tlasa o loka. Ke tlile hobane ke tlo kopa ngwana modimo. Dilemo di ntse di eketsa ke le ka hare ho lenyalo Jehova sena tlasa o loka. Empa ho sena ngwana. Ntate modimo ke wena fela ya tsebang ebile ke wena moetsi wa tsena tsohle Jehova sena tlasa o loka. A ko nyetse ka mohau modimo. O tlo mpomfe yona pelehi hobane ngwana ke a mo hloka hoseng ha letsatsi Jehova sena tlasa ho loka. Empa ha ke re ke wena Jehova sena tlasa ho loka a tla tlisa ngwana ka nako ya hao modimo. Empa hona jwale ke a o kopa Jehova hobane ke mo hloka e le ka nnete Jehova sena tlasa ho loka. Ha ko laele modimo ke a o kopa hoseng ha letsatsi lena. Ao modimo. Keng? E kare hona le seboko sa ngwana haufi le nna. Modimo. Ho etsahalang? Ao Jesu, re ba hloka. Ho tlile jwang hore ke utlwe seboko sa ngwana? Empa na ke ngwana? E re ke lo utlwa hore na ke ngwana le ka nnete. Ebe ke yena Jehova sena tlasa ho loka. Ao modimo, ke yena. Jo, ntate modimo ebe o ntswela kae? Jo, ke yena modimo. Ke a leboha sena tlasa ho loka tjhapaneng ya letsatsi lena. Ngwana ke ao modimo. Happy nana. Askisi moratuwa. O fihlile matsong a lokileng hoseng ha letsatsi lena. Ao, ke a o leboha Jehova. O mphile e ntseng ke mmatla. O mphile ngwana. Sir. Where are So the fellow wanna like you. I'm not going to the facility and then where's Alankalo? Like today, Hey, on tail, when I'm on tail, man. like mix, not like it's a little close, just feel like I'll do them. Do them. Oh, where are Kiaula, you? Who like it? go to Sajuan. Nakito Maya. Kito Maya, when I how like you to Salamanca to come. So for the how not paying any sooner have I clinic in John and Towins and Jen. It's a book of no one tells. I want you to take a look to how continue to look to sell in the hand. 1 hour time, get us like a house. One hour, when I can and we get in come oh, my God, what is it to go say clinic? I think you go to clinic. My leg is inchy, and when it's inchy, I'm at the mother. I sugar. You don't have my amon. Oh, how I let not cut
ungathwala ubunzima ngisasemncane kangaka baba ungathwala ubunzima uyamemeza ugogo wami Utata nzima kakhulu ungenisiye ubhuti wakho ngamazi uzamamkela ngoba komntana inkwenkweni Jawuna mntana kumele ndikusiyapha ngathi mntanam ungathola umzalo right ndithanda makunjena ndizohlala ndikuthanda Kebone kamane to se kama ka sisi ntoku wa boga lo a tsi wa boga se yo ai ka speed mata to kamona ke bone motho a tsapeta motho a eng ka tse ke bone ntse ai ke na tsa pala ke bone kamona ke bone tse kamona bona motho na o bona motho re se o bona motho ke mo bone ka mona ka pagala go ba ke bone kita Mama. Themba Okay. ke nna bona ka mona ke eng jwale wena
take you locally. Jwale ha o lo ga bo so bathe. Ke tsebe. Aman, a go re ke bona. Ke sa bona. Ska tisa tsogo. Askisi ska tisa lo wena. Ho tsagala mo. Ho baneng ha o lete. Ke logile ntho. Ona na le tobo mo setso ona le memo e kentse ntho tse orange. Le ntho ya ite so le tupinyana e ka orange nyana. Ka go ona o ntso puta wena man ke mo poto ntho no ntse e bua. Ngwana o entse jang na? Ka togo fela bo so bathe. Mama na ngula mtho. Ka togo fela. O bo bathe. A themba go bointena le sense ya lotulena la ha kwana go ntsetsa hantle ho etsa hala. Tse bile no etsa la mang ka ile ke blang ke lwana na bilan mo to. O no lwana. O bo katelletse o lete. To una ngula no kitwanela ke tsebe ke go etsa la itle e blare I don't know what's happening mama go bona ke mpotsa potsa ngata ke tlolela la ka ngwana ka mhlomong la inwella something jwale ke yona o entseng go betse mama wa tsa ke ne jwala mos mara jwale ho etsa halang tsebe amanthemba ha ho ntsetsa mhlolo jwale mama na ntse ka rapanka so re tla e batla salfu mara ke batla o ntjetse nnete ena o buang ka ena ha inkene nix mama why ku batla botsa question wa believe ba toro bo toro like nene di toro na lo come through you ntwe I can't believe in ntse ma go your dream may come true so but what's want to like maybe to go kilo ke le motho o motse ngwana o ntjetse ka sekgowa ena ha yena ya toro e re mhlomong no ga bolo ka ntle hebe le go thinyetsa loto bosiu ke ha o lo ga ntho eo e lo rileng eo ya o fitlisa mo wa bo so nahana gore ke toro ngwanaka me no am not a fan so come mara so jwale ena yona o batla nna ke believe ntho e go go ye clinicing mara tla sheba salfu ka mane ko thobe and then o ye clinicing a o sa phone o ye clinicing ngwanaka sure ke bandishe tsa tenga trawari teng tsamao le sheba matepa makana a monna moteleletse a che wa hlola ngwanaka ya o tshaba o tla le yona ke o thusa ntho eo ka moo maybe this time tla ga befu khotsak hello Tisetse hello o hlwa so jang hle wa tsama re modimo a tla nthusa mare wa tsa ga bo di call mare ngwaneso man mare ne tlemetse at least e bile online wa ka ga ba bodi message tsa ka and stuff ntse tsa ka dijalo jo wena yo go ba ska mpotsa maphelo haona go gaona next e kopana ngwane ever since le sikoje ha mthelo gore ke khona bua le ena yo ska ntse tsa mamtlaga hopa o no sa understand go etsa ka nna eng yo o jalo mamtlaga ha o tlintse go ga o tlisisi next ha o tlisisi next o dula ntse tsa ga hana nthe jalo ka monana go re ntse tswella pele fa ntho ke dula ntse ke mmona ntato mabone 18 wala jale a re bua no TV ke stakile e posite e kgetho e posite fa jalo fe mama lena o ntsetsa hore ke moya matimona di gregen se ke rapella jale se ke rapella ke tsho moya matimona yo hle yo ke tsho mathata shema go ke bishe ka bolteng ka bo sohole le nna mara ke le ba ka lokela go utlo sekolong ngwaneso mara ke sa go tswa se stress o focus da as gela da a ga batle di feel ka ne o hle re tla bua le to tshwara call o ka bo ma 6 da ma 7 sharp Mama! Oh.
Mama! Amen. Amen. Amen, Bazalwa. Amen. It's nice to be here. It's nice to be here. Akile okele mudingu matsoho. Hey. Tebeletsong ya kasheko. Modimo a bua le nna. Hore ke le felentse la kasheko. Amen. Tshimolohong mo dintho di qalang teng. Amen. Ya ba lentswe le re ka bona le godimo le letšha. Amen. Le lefatshe le letšha. Amen. E re tsa gale di ne se di fetile. Amen. Amen. Ha e re tsa gale di ne se di fetile. Amen. Ho no so sena le ka ba ke eng ya gale. Amen. Tsa gale di ne se di fetile. Amen. A bona le godimo le letšha. Le lefatshe le letšha. Amen. Jwale ke tla botsa wena gore o bonang le hodimong le letšha. Amen. Amen. Pastor o batla go gatella batho. Ke kopa o lo gatella ngwanaka. Ba bone dintho tse ntšha. Ke na le lebaka la go baneng ke batla o lo gatella. Tsamaya o lo gatella. Pastor o batla go gatella batho ba nang le moya o ditshila. O tla utlwisisa ka mora thapelo. Tsamaya o lo gatella. Ke kopa o ye ngwanaka. Ba sa tsebe modimo ba tsebe modimo. Amen. A tumeleng. Ya reng nna ka sheko ke batla moruti ang rapelle. Nna ka sheko ke batla modimo moruti ambe matsoho. Amen. Amen. Ke tla
tla bona ka bona ha ntse ba phahama bazalwane amen ha ntse le phahama mo moya wa Modimo o mphe matla ke le rapelle ke le be matsoho a halalelang amen le ka nyoloha ha ba le teng Modimo a tla ipona hatse re rapelle batho moya e mebitswe amen moya ya ntho tsa khale e tswe amen amen batho mele batho be re tlo ba rapella hana jwale amen amen batho bana khale ba tla hohle mona hore ke tlo ba rapella amen amen jwale le lona le tlile matsong a right le tlo thola pholo amen re tlo rapella lebitsong la ntate la moala moyo halalelang amen amen ke a le rapella le ka phamisa matsoho a lona Harriet Church, in the name of the Father, the Holy Spirit, and the Holy Ghost. Would you move into the how the Kasheku, Banaba Haukibana, Bakling, Banale Matata, Mangata, Mudimia Mata, Tibeka Mimoya Yoshe, maybe a Halemi, Take my Yamabona, Holy King, Mudimia. The Spirit of the house, fire! That is Spirit! Ke rapella matimona kaofela a tswe ngwanong ona dintho kaofela tse sa lokang ho ngwanona di itse in the name of Jesus we have exorcism tswe matimo out fire Tati ho tsalang Dear parents, I want to inform you about my career choice. I have chosen to become because when violence Mama, chusa! Tata wana na dilo. Jo fa ke ka tantse ke le tsosa sa ba kamedi. Me ke go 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 na tshenye. Le fa tshenye na le go. Jo fa sa Lengwe salang ke qeta hore toro e nngwe e ke sa utlwisising ke utlwisise hore ya nna hlamane soshong e kare ke hlatheng ha ke le hlatheng mo ke utlwa ke sellong go utlwa sello sa motho ne sello se kare ke sa tisetso a ntse ke tla ke atamela ke ntse ke hweletsa tisetso ke batla o utlwa gore o kae ke a hweletsa ha ke hlaya ke bona ke ntate mong o dula hlaya mare ha ke tsebe etsalane mo ke bona ntate wa o shapa ke utlwa e le sello sa tisetso ke utlwa a o shapa ene o shapa maotong
ha ke hlae ke o bona a o shapa maoto ke toro fela ntho and then that jwale ke ipotsa hore na e be tisetso sekolong o hantle kapa o lemetse kapa o etsalang ka eng? ntho ke toro fela hle o go tlo nkela dintho serase ntho ke toro fela eish Mamtla kgahle o go robale mamtla kgahle ke kopa hore o utlwisise hore le ntate ke dulang ke Wena o tlameha ga bele ha jwa. Motse nako telele le wena gore. Jwale wena hana o mang? Ngwana ke o feng? Nna ke ntate molo wa hae. Ngwana ke o feng? Wa mo tseba ngwana. Busetsa ngwana hae. Ha ona ngwana ke tlameha ho mo busetsa hae. Ha ke tsebe ho bua ka ngwana o feng. Ngwana wa mo tseba. Jwale ntho go le go tla itlhaisa ha jwa. Mpa wena busetsa ngwana hae. Ka tsele jwa. Tsohle tsa selolela. Nako e fitla. Empa ngwana ena ha ke mo tsebe. Ngwana. Khutlisetsa ngwana hao. O hodile. Nna ke tsebe ngwana. Ebe monna moholo eo ke mang? O tla ka tsele jwang? Mpa he ke nahana ke toro fela. Ha ona ntho jwalo. Ha ona ngwana tlameha a kgutlela hae. Tsohle di tla senolela. Ke bona banna baholo bana ba tla senolela. E seng rona. Dumela Masabata. Le kae ma? A re teng ma. Hey! Mama! Hey! Mama! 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 Kwala le mati ke le ka tlung. O ke le ka tlung kwala kwala. Atse tisetswang stress mara. o stressa ka jang Eish. Tisetso ke a mo texta ha be online. Ke a mo founela ha gabe di call tsa ka. Ai, one stress a shima ke batlo bua maka. ka mole le wena o nahane motho o sekolong o shebane le dibuka ka mona ba tla tshwarane le phone o tla batla faitsi mona Thata ko re ke ena fela ntho le go nkutlwisisa ka tlong ke kgona ho bua nna ntse ntho negative le ena ka mona ka ska eng o sa kgone bua le tsa ntse tse ngata hle ka mona ke ntate molonana yo hle o ke dulang ke mmona now then ha hle ka mona ke mama o nkisa thapelong tsa o ka di le kopa go tsamaya bua nnete hle a ke a sekolong o sa nkopa go tsamaya o na le ntho tsa go mohlomong ke motlakasa kapa le bone le na nna le bothata kopa go tsamaya
Oh, yo. Batho. Ke go beste. Yo. Batsa ke ipotsa dipotso. Tabe ya re thabile ke tlo etsa jwang? Empa ha ona molemo wa ga tsebe hore ha ke mmae. Hobane ke mo hodisa ska bana ba ngwaneso ba dulang mo. Ebe Modimo ha ona motho a tla mo jwetsa. A tsa batho ba tena jwang ka ntle ka mo ba ratang taba tsa malapa batho. A tla ntse ba bua ntho tse sa batlamang. Ba iphethotse matletle go yana strateng mona. Ba mo jwetsa ngwana a tla hlekefetse ile ka tlong. Modimo ka re ka ba wena tla mo etella pele go batho bana ba tenang. Empa he ke hodila ke le mokana. Ke tla leka ho di handle. Ke tla bua le yena. O huletse mona ngwana. No! Ai! Khathabile! Ma! Khathabile! Ma! Ha o sa tla ka mo? Au mama au. King kana king. King la hlangana. O ntse bua le wena na ja so ngweletsa ka. Ka ke le mo. Mo ganetse ka ka moreng ka monana. O itseng ha o tla ke bua ke le. Jwale o kentseng lehetle. Nde Wa be ile ntho lehetle. o tla ke rati wa ngwe di step ke thola ka manka ka moreng ke re ka re ke itsheba ka wa ngwele. Ke rati ha ile ya ma. Ke tse ke thotse ka moka ka mo bohlokwa hampe le sela. Ebile me hloka ha o lenke. Me ebile ke bona auso a kentse thotse tse. Lete Ka di sela le ho tsena tsa hao. Ke mmona ditoro. Ha ona mo ke kena. O dula kentse thotse tse. Nna ha ona mo ke kena. Ke moyena wa strateng o ditshile. Ka dile ka mo. O so hla go go fela ho hlokala go wena o ikele kerekeng. O lo rapela kerekeng. O tlo kgona ho rapela. Ke botemona moya o ditshile ke botemona. Ba tseba ho tlosa o sieno mmona ka lesela lena. Lesela lena ho hlokala hore ke le tlose tlempe ke lo le shisa. Ha wa tshwanela ho le apara ho ya ka tsele ke le beileng ka nona. Go bane le wena o rata ditaba. Hobane o linkile ka mo. Me ke kopane le lona ha ntse ke o le thotse ka mo ha o batlela washing. Fela jwale ha se la hao. Ne ke itsheba kwa lesela lena ha le a tlameha ho sebetsa. Ke a le batla lesela lena. Ke a le batla lesela lena. Ke a le batla o le khutlisetse mo neng ke le beile teng ka tsela neng ke le beile. Wena o ye kerekeng o nno jwetsa pasta ho go ntso lo gana a khone ho rapedisa. Ke yona fela e bohlokwa nka o jwetsa yona. Fela lesela le ha lo tshwanele ho hang. Ha ona mo kenang teng leseleng lena. Ke la ka lesela lena. Nna go tlisisa. O tlo utlwisisa. O tlo utlwisisa ha o ka ya kerekeng. O tlo utlwisisa ka lesela lena. Le tlise ke lebe. Ke tla la lebe mo ke le thotseng. Ke tla ipehela lona. Nna ke tla lebe. A ke re ke nna le beileng ka mo lesela le. Ke tla ipehela lona. Ke nahana o nkutlwile. Ke tla ipehela lona. Bana ba tle. Motho kena molekong ka ntho tse nyane. O phaphetse lesela lena la sa tsebeng hore na ke la mang. Ke le beile nna. Yena wa fihla leseleng. Ntwana. Jam. Hayi man. Injani ntwana? Ndabani mfethu. Tafuleki mfethu. Mwana semona. Mama uzoyenzani wena? Mangotshezwa bekataba yini? Cha ra tshetshe. Ha ntwana. Ngotsheze kataba ya bujimo mfethu. No ntwana sidingo. That's for the reason to consider understanding. You understand the later. My Lord is happening in my life. Ndise kazaka ntwana. Atabudimo wanje bona linyongonyana ntwana. Akabona lokusigela yinta. Skante ngitsho mfanele bayetha khona understand na clarity tla mengi ithola ke thole clarity next in my life itoko tse para ya tselo ga khona ukuthola khona ufika out hore enke eng ha betsa la makriza ba tshela fare ba tsegile le phini no ba sele le nyo makriza nchaye ke mo botsa di question makriza ke lokile ntho itse still I believe what I'm researching chap ngamo ke bidimo
like yona ntho tse palo gore la di-understand ka life okay bo tota taba ya dimone tota re tshapasaka dimantho ya manto ena utlwa na tšhelete so ya kana ga gore ke batla jaka ka yona taba ya e tlo bona ke le no ntwana magate a ke se ke bana tsana ke ba ga thusa mara ke ntwana tšhelete ga dimone ka tlana ya thusa ya so mnitsa e mo fa zaiya so no zaiya ha kana stand ke fire lo ena mfetu ntwana magrizolo ntse le fire ha ka ta ntwana o dimona wena yere zaiya anta khona nga understand ndamusi ka ofela la njaja ka ofela le jitsa ke lo ke le ntho itseng ana ka mmamela go jitsa ka dimona ke le lwini yo what de mona damn it man kamba itshwela tsebi Hello sister. Ngwaneso ne ke re ko jwetse ke hlaetswe ke bothata bo sera se jwang re thabile o na le di-questionnyana tse seng hantle ene hape re ko jwetse ntho nngwe e stressang ke ha o na le toronyane la fihlela ke tshwere boroko bo bonyane toro e ho fihla ntate a reng ke nako gore ke kgutlisetse ngwana hae jwale ngwana o ha ka tlo tseba hore ha se ngwana ka ke tlo bona ke ntse jwang ke mothotse ene hona ke tlo mo kgutlisetsa ho kae jwale wena jwalo ka sister o no re ke etse jwang hai yena nka se mo jwetse ke mo fuwe ke modimo bane ne ke lo ithapela ya ba ke mo thola ke utlwa ngwana alla ka thuteng se ke ya ho ye ke tsile ke kopane le yena se ka ne go jwetse ke tla leka ho rapela ha ke na taba le batho ba strateng ha ba ka ba mo jwetsa hore ke ngwane ke mothotseng ha ona mohlana ke tla mo jwetsa hore ke mothotse ke tlo re ke mothotse kae ke ngwana ma ke thotse bane ke bona ke utlwa hore re thabile ko wa kena jwale ne ke sa batla ho utlwa ntho re buang ka yona empa o fetile ile ka kamoreng wena nka hodisa ngwana ho fihlella ba moka ha sa hodile a le moka a na le lemo tse 18 ebe ba hona tlamehang a tsebe batswadi ba hae ke tlo re mmae ke manna ho yena ke sa tsho ke re ke mo fuwe ke modimo le badimo ke mo kopile ho ntate modimo ho bonahala ke sena pelehi mara modimo a mfa ngwana hore mmae ha molahlile nna ke mothole ha ke tsebe tseleng ka banka ya ga ba fela jwale ha ona le mohlang tla be ke e lebitleng ke sa mo jwetsa hore a se ngwanaka ke mothotse ka nnete ngwaneso re tla bua ke tla o founela ngwaneso re thabile ha re tlo bua ngwana ka ke o tlositswe bohloko ke mme ke ngwana bophelo bona ba ka kaofela sa le ntse ke phela maka ke phela tshwana sa njwetsa o sa njwetse nnete mme nnete e tshwanang le eng mme o bane o sa njwetse hore ke ngwana e seng wa hao o e nka kae jwale eo ke qeta morena le modimo wa Israele ntate ke o hloka Jehova ka sena sebaka ka hara maimana mathata ke leng hona modimo wa ka ke le la fitla letsatsi ke lena modimo leo ka lona ho hlaya ntho tsa kgale Jehova tseo ke neng ke sa nahana hore ka tsatsi le leng di ka ba teng mabaledi ke ya leboha modimo wa ka ho tswa botebong ba pelo wa ka mabaledi hore moradinyana wa ka moaleng wa phela Jehova ke lebohela ho ha hlaile mabaledi wa ho loka mphe matla o fe bohlale modimo wa ho rarolla taba tsena na Jehova ke kgone ho bua le mafahlanyane yana ka a mabedi Jehova kwa hlalosetse tsohle tse tameneng di etsahale mabaledi wa ho loka le ha sedimo sa ka se nthusitse modimo se ba hlaisitse bana mabaledi wa ho loka thumong ya bona Jehova ke kopa o mfe matla o mfe le yona tjantjello modimo wa Israele ya hore ke ba etelle pele mabaledi ke ba fe yona support le lona lerato ntate ke ikopela sabisa mahlonolo ke a kopa modimo o ntshwarele ntate ka tsohle tse kileng ka di etsa tsempe le tsona tsena tsa go ke lahlele gabunyane la ka modimo wa Israele
ke a tseba modimo wa ka gore ke entse phoso ke ikopela tshwarelo go wena Mmabaledi amen Ma. Ma. Silale, it's the same cloth ke bonedi togong. Why e ka ga o drop ya mama? This is the same cloth. Ke lona le silale ke le boneng togong. Lana bolela jwang ae a go dule fatshe mona go bua o tlo hlalosa gore na o tsamaya o ya kae o tsamaiswa ke eng a go dule fatshe re bua ke hloka ho tsamaya o hloka ho tsamaya fela re le nna ke hloka ho tsebe gore na o tsamaya o ya kae mme ke kgathetse go phela life e ke sa understanding e mo ferefere fela e ke sa bone go ho etsala eng hobane ke hloka dikarabo le nna ke ditjeng ha ke tsebe hobane o ntse mpatetse nnete hobane ke moholo ke mokana e le ha o ntse bona mferefere o etsala ka tlung ka mo o ntse bona go etsalang ka nna wa bona gore gore life ya ka e miserable fela ha o tlotla o re ke matimono ntho tse empa o tseba nnete mme go etsala eng ha so re ne ke tlo lahla mme dintho tse ke hloka fa ke dikarabo tsa eng ngwana ka ke tsa go etsalang ka nna ke tswa kae ke ngwana mang ho etsalang o ngwana ka o nahana nka tlo jwetsa maka ka go ngwana ka o se ngwana ka I'm tired. Today I'm not for the answers. Today I'm not for the answers. Every time you learn Mama, what is this? What is that? And then hang out with your water. Every time you learn then she keeps on lying on me. Like every time. I need to understand me today. If I say this, I'm out. I'm out. What is this? What the hell? Me ke kopa go ntse nnete e nngwe e bua phone ke kopa go ntse nnete e bua mang ha ke tsone bua mang empa go utlwile mme o no bua Thabile karabeng ka o fang yona ya nnete go o ngwanaka togo tseo tsontso mo dilo ke botemona go hlokala fela go ekerekeng lo gapello ha ile ngwana yena o ngwanaka e re go betse go bete gore ke le itholla tsana ikarabo gobane ha o lo dithola kae ho ba ba go fa ikemisetsa ho hang ha o ikemisetsa ho hang ha ona nnete e fetang ena e go jwetsang yona ke go fa ska ba tsamaya ha ona mo yang teng ke kopa le ipatla dikarabo o lo dithola kae ha o sa thole dikarabo ho nna ke le mma ke kopa le ipatla dikarabo o lo dithola kae dikarabo Thabile gutla ka tla ka le ke ngwana empa ke ha ona ntho ke tlo mo jwetsa yona ha ona nnete e feteng ene ke mo jwetseng yona ke ngwanaka o tlo tseba ile ngwanaka o fihlela a ba ya ho batang ke ngwanaka ene ke mo fuwe ke modimo le badimo I hate you.
jwang? O kenye ba le ba kenye. I'm tired. Ntate Modimo ke kopa ho fe matla Modimo. Ke kopa ho kgutlise ngwana wa ka Jehova. Ke o kopa se dina ditjha. Ntate ke a tseba hore ke mo foseditse. O ntshwarele Modimo wa ka ke a kopa ka masedi. Go tsetsa ngwana wa ka Ntate Modimo. Ha kutle Jehova ke mo jetse dinnete tsohle. A tseba ho etsa hala. Ke re kopa. Ntate ke mo tshepile ka dinako tsohle. Bayang tutuza bazalangan, bayang tutuza banyaban, bayang tutuza bazalangan, bayang tutuza